¿No te entró como una sensualidad? Por el oído. Ay, Bueno, si aclarás es porque oscurece. Y hablando de oscurecer, ya se hizo de noche acá en la ciudad de Buenos Aires, imagino que en la mitad del planeta, pero en la otra mitad está Alejo Balducci. Sí, ¿Está Alejo desde, Balducci? sí, desde la Manchuria estamos hablando. Desde La Manchuria, la Manchuria. ¿Qué es eso? sí. ¿Qué es la Manchuria? Un poquitito más allá de la Conchinchina. Ah, bueno, no quiero adentrar, no quiero ver la Es latitud. en la otra parte del mundo, digamos, en la parte del mundo que está de día en este momento. ¿Está madrugando Balducci para atendernos? Estoy levantándome temprano porque tengo mucha actividad. Desde diciembre que estoy así como, desde el 10 de diciembre que estoy así como muy ocupado, full time, pero ayer logramos ya hacer la colocación, digamos, del sujeto que estaba desempleado desde el 10 de diciembre. Y ya le hemos encontrado, nos movimos rápido, nos movimos rápido. Ah, ya entiendo todo. Sí. El deporte tiene esas cosas que da Sí. cobijo. Esa solidaridad. Yo sabía sobre que algún todo, kiosquito sobre ibas a todo. armar. El presidente Mauricio Macri. No. No. Quiero que diga como Disculpe, que- disculpe, pero ya 4 años escuché eso. Ya no. gracias. No. Me permito recordarles que el presidente Mauricio Macri fue electo presidente de la Fundación FIFA en el día de ayer, por lo tanto es Sí. correcto Sí, esta es verdad. denominación. Y si nos fifó 4 años, ¿cómo no va? Bueno, desde el 10 de diciembre Mauricio estaba buscando a ver cómo iba a conseguir proseguir con su carrera política y yo le recomendé inmediatamente, vamos al Mundial de Clubes. Vamos al Mundial de Clubes, el deporte mueve millones, no podemos estar ausentes y ustedes lo vieron junto a Juliana en los partidos del Mundial de Clubes, en donde estuvo Flamengo jugando la final. Balducci, ¿qué está haciendo? ¿Proselitismo ahora? No. Yo estoy asesorando. Ah, bueno. Y por mis contactos con Infantino, logramos hacer ahí un contacto. Mauricio dejó de hacer chistes malos referidos al deporte. Le dije, despegate de la idea económica de fracaso de la Argentina, despegate. Eso hizo. Nunca fue muy Eso hizo. apegado tampoco la idea de fracaso. No, porque justamente yo le dije, decí que vos ya lo sabías esto, pero que no te hicieron caso. Ah, con razón. Claro, Fuiste vos. tenía un puesto Mire menor de todo- presidente. Niegue todo el picacareo. Sí, Esa es la, sí, digamos, habrá usado ese recurso. Sí. Mirá que te Y, conozco, bueno, mascarita. me hizo caso, él dijo que todo se iba se perdía, Sí. digamos, y no le hicieron caso. No le Quiero hicieron que- caso. Sí, nada. Claro, no, pero ¿qué pasa? Quisiera, Claro, tenía- quisiera saber quién era el que no le dejaba al presidente de la nación Sí. hacer lo que él le parecía Sí, mejor tranqui. para el país. Quisiera Y, saber. ¿Usted? El presidente tenía muchas opiniones, y no podía, estaba en otras cosas, digamos. Antonia jorobaba todo Ah, el sí, tiempo, lo importante. quería jugar al uno, Ajá. y esas cuestiones de moda, y claro, restaban tiempo para las decisiones importantes. Claro. Te lo debo porque no estoy en el tema. Claro, totalmente. Sí. Así que, bueno, logramos que el señor Infantino, Gianni Infantino, lo nombrara presidente a Mauricio de la Fundación FIFA. Recordemos, la Fundación FIFA es una entidad... ¿Puedo decir yo de recientemente qué es la creada. Fundación FIFA antes que lo detalles?
¿Cómo? La Fundación FIFA es, como se está investigando mucho a la FIFA en todos los recursos y evitar la corrupción, está una fundación en la cual se Independiente. derivan recursos económicos para hacer Sí. todos los chanchullos que no se pueden hacer por la vía legal. Exactamente. Todas las colaboraciones. Colaboración, sí. Todas las colaboraciones, sí, porque los Desinteresadas dirigentes de fútbol reciben colaboraciones. Claro. Todas las colaboraciones que antes realizaba la FIFA, el organismo que está en Ginebra, en forma personal, y de las cuales don Julio era uno de los principales mandamases, o sea, él disponía dónde y cómo se derivaban esos fondos. Lamentablemente no se trabajó bien la sucesión, digamos, no se trabajó bien la sucesión, ahí hubo una falta de cuadro de reemplazo, por así decirlo, y terminaron todos presos por el FBI. Yo lo dije, Blatter no me escuchó, y así estamos. Entonces Infantino dijo: Alejo, ¿cómo no repito los errores del pasado? Fácil, separa estos fondos. Y así creó en marzo del 2018, luego de un arduo trabajo, Fundación FIFA. Fundación FIFA que estuvo dirigida hasta hace muy poquitito por Diorcaeff, el francés. Yuri. Yuri Diorcaeff fue uno Mirá. de los ¿Cómo jugaba ese, directores generales de la Fundación FIFA hasta hace poquito tiempo. Ahora va a ser Mauricio. Y bueno, es una forma de aunar tres de las pasiones de Mauricio, digamos, el fútbol, la dirigencia política y la ayuda social. Sí, precisamente. Bueno, ¿qué más aporte al deporte puedo hacer que traerles esta novedad, digamos? Tenemos acceso directo. ¿Qué a querés la que te Fundación diga? FIFA. ¿Qué querés que te diga, Ale? Alejito querido. No sé, decime el número de cuenta. No, a mí no me ensucies así. Bueno, está bien. Lo manejamos de otra manera. Después hablamos. Mira, Mauricio va a estar... si me tenés que pagar algo, pagame con las cookies de Alojo Mora. Claro. Me encanta que no vengas cuando hay esto, te digo. Porque Si no, arreglamos por un par de endos, no hay problema. también podemos arreglar con endos y cookies. Y una endo igual que una cookie. ¿Te imaginas? Tipo, tenés una endo de no puedo Yoda más, y una necesito cookie de comer Yoda al mientras lado. hablo. No, pero Yoda no, porque es mío. Bueno. Muy interesante lo que estuvieron hablando sobre la generación dorada. Oh. Muy interesante. La palomita de Ginóbili es uno de los aportes también del fútbol que vamos a patentar con Mauricio. Ah, bueno. La recordada palomita final en el partido de Serbia, el partido inaugural en Atenas 2004. No hay muchos jugadores en el mundo que puedan hacer la palomita de Ginóbili. Pero esa claro. no importa, Luchi, pero no. Aldo importa. Pedro Poi en Rosario Central. ¿En el y 71? Ginóbili- ¿Eh? ¿En el 71? No, en el 79, sí, en el 71. El 19 de diciembre de 1971, palomita de Aldo Pedro Poi. Y recién en Atenas 2004, la palomita de Ginóbili, que nos hace rememorar aquella hazaña de la Academia Rosarina. Sí, después fíjese porque hay un dato que está erróneo, pero no lo voy a exponer, Balducci, porque lo que vino a traer, lo que vino a traer es una gran verdad. Hasta ahora ninguna, así que supongo que para el final del bloque es como que nos va a revelar algo cierto de todo esto. Sí, hay algo que nunca van a poder quitar, jamás van a poder quitar. Y jamás es lo que decía don Julio que iba a ocurrir, ¿sí? Que él iba a terminar preso. Don Julio, ¿usted no tiene miedo de ir preso? Jamás. Y tuvo toda la razón. Y tuvo toda la razón del mundo, pero fíjate cómo uno dice la palabra jamás y ya comienza a transformarse el aire sin solución de continuidad Ahora, en esto
que hemos dado en llamar Ah, la hora Balducci. La hora Balducci, que recordemos a aquel radioescucha desatento o por ahí distraído, al que lo agarramos con la guardia baja, Sí. es la hora que tiene más onda en la radiofonía. 5 minutos. 5 Suficientes. minutos, la hora Balducci. Y en esta oportunidad vamos a traer un tema de los Ramblers. Jamás de los Ramblers suena en la hora Balducci para el cierre de esta forma. Jamás volverás a sentir el calor del amor que te di. Todo